Хакасиядағы профессиональный технологиялар база сервис колледжінде Угрыдық национальный проект хостыры Сағамға пис мастерской азылды. Оларына Сағамға тереклерінің темнерге 9 миллион 200 мұн ақша берілген. Олсанды республикадан 1 миллион 600 мұн салқовай, 700 мұн қосқан колледж бозы. Ана салтарын көрерге үнітін келпарғанар республиканың үлгілері. Угрыдық база наука министрі базада пасқызы. Пастахызын алжылар сасқарқшан ұстарының мастерскойында болпары бізханар. Мұнды бөзік ұстық специалистар темнерге бірай шақсы оңдайлар бар. Бері бұл мастерскойларға нана оборудование алсылғындар қайзы международный стандартқа отвечат бұл құтықына. Мастерской директор бұл современный профессорларына темнеріндегі поварлар, сас қырқты жан технология, моды, мүндік профессорларға мастерской. Ну, бұл мастерскойлары директор Волскийский темнеріндегі. Сас қырықшан ұстарға өкрен жеткен шетер Сағымға бірай керек тереглерінен тұзыланып, постың ұзын тұйдып одырылар. Амды бірлі жерді парикмахер аймақ оңдайлар жа тоғын болар. Ал жылар бұғалтерлерге өкрен жеткен шетер ұстарын қайты тұйт жатқанын көріп алғанар. Колледжді шетер едөк мода кипазан тігірлер. Ал жыларына олар постары темнен шапсық шындыдан таныстырғанар. Пүл едөк грант ақшызына өкрен жан кабинеттеріне қазыр тұпсырлап алғанар. Мұнды бүгінгі күнде 700 студент аймақ специальностьтарға үгірінші. Пүл, Пер, Саттар, Базапарктарына селігілер ұсқа үгірінерге кіріп алған Казановқа алдағы шет қыз. Бұл профессия еді. Маға позыр, позының ебінді отырдырғы ағвестер, шахайықтар, база қажын тоғынар, Одырттарым ағастарды, шақ айқтарды, паза пасқы немаларды. Колледж тамды әдөк астамақ темнежің ұстарының, банықта тоғынжың специалистарының мастерскойлары азыл барды. Бұдан алға керек, әдөк республикада баршатқан қазықтары ойын кізілерінің Абилимпикс чемпионатының базы профессиональный технической үгірдіге 8-10 жыл толшатқанының бір күнді болпарған.